องค์พระวิษณุกรรมผู้ล้ำเลิศ ลูกขอเทิดพระคุณบุญญาราศี โปรดจุณเจิมเสริมส่งโรงพิธี ยาวรี 36 ห้องตามต้องการ ที่ประทับรับรองของเทวะ ทั้งคุณพระคุณเจ้าเข้าประสาน พระฤาษีชีไพรมาในงาน โปรดประทานความเมตตาแก่ข้าเทอญ Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.